bosan. Iyo, ndak bosan-bosan. Iyo, awak tu tadi nak semua nak syuting, tapi awak kan sifatnya menghibur. Iya, tapi yang penting awak di ulang tahun ko tetap berbahagia. Berbahagia. Tetap berbahagia. Iya. Tapi saran awak yang kalau awak ulang tahun tapi kado mah. Ah, iyo. Tapi ulang tahun salah satunyo. Iyo, bagaimana kalau sudah kuat cari uku ulang tahun lah? Sanak, ini sepertinya ruangan ini banyak sekali komputer dan untuk rekam. Oh, tampaknya rekaman. Ada apa itu? Iya, awak nak tahu di sana. Bagaimana awak cari tahu? Ada edit-medit. Ya, awak cari tahu, Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi, apa tu kata? Masuk, masuk, masuk. Masuklah. Dah. Oh, ada tamu. Tanyo ciek dah. Iyo, harap tenang, lagi siaran on air. Di kini ndak? Indak, iko ruangan apo namonyo dah? Iko namonyo ruang rekaman. Oh, ruang rekaman. Eh, tunggu dulu. Rekaman dapur atau rekaman apo dah? Rekaman iklan bisa, rekaman berita bisa. Siti, tadi awak buka pintu mangkak, Siti. Tapi pintu kok ndak tadanga lagi? Ah, ini itu rahasio. Ah, kalau mangecekan rahasio, kalau mangecekan rahasia marahasia dah, namo Uda sia lu dah? Namo awak Yudi. Uda Yudi. Iyo, neh. Bukan Yudhistira, kan? Tu merek buku mah. Batua. Hah? Batua. Batua juga. Oh, secara kebetulan betul. Iya. Oh, Uda ni lah. Yudi Yudhistira. Ah, Uda Yudi. Yo, neh. Uda Yudi kalau di siko bagian apo Uda Yudi? Sabananyo awak bagian siaran, neh. Oh, patut. Oh, sabananyo. Bagian rekaman. Oh, jadi penyiar itu multi talent. Multitasking. Oh, multitasking. Multitasking. Bahaso Inggris eh multitasking. Bahaso awak eh multi jadi mano? Bisa. Bisa jadi. Bisa jadi. Bisa jadi, bisa tidak. Oh, bisa jadi, bisa jadi. Iya, iya, tidak, tidak. Iya. Acok nonton TV. Iya, iya. Acok kalau masuk TV, iya, nah. Masuk TV. Ah. Dah, ambo tanyo ciek. Iya. Kalau misalnyo urang rekaman iklan. Ya. Ah, iko ko apo yang nyo karajoan? Ha, karano ambo ndak tahu doh. Tahu-tahu lah ado se suaro urang si A, si B bacampua-campua apo. Ya. Ha, ko baa prosesnyo? Prosesnyo jadi, kalau misal ado rekaman iklan, nan punyo suaro iklan, rekaman di dalam. Oh, gitu. Nah, rekaman di dalam, kito ambiak biko di siko ado namonyo program. Oh, di program. Program rekaman. Iya, iya. Kito ambiak suaronyo dari sinan. Iya, iya. Rekam dari siko. Iya. Setelah direkam, di-mixing jo musik. Oh, mixing ni bahasa awak eh, apo? Dicampua eh. Oh, dicampua. Nah. Jadi kampiun itu? Bisa? Bisa. Kampiun bisa, cindua bisa. Iya, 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 iya. Campua-campua ya. Iya, iya, iya. Tambah gadang udah nih. Body jo barusan ah. Ah, sudah tu dah? Ah, sudah tu, setelah di-mixing, tentu dibarasihan. Iya. Setelah dibarasihan, disimpan, jadilah iklan. Oh, seperti itu. Bacampua suaro manusia jo suaro musik yang dikandai. Oh, gitu. Jadi kalau untuk prosesnyo sendiri dah, misalnya ambo punyo iklan ko ah. Ya. Ah, ambo nio nan bentuk-bentuk iko. Ya. Ah, jadi sebagai orang radio tu harus paham nah. Harus. Jadi misalnya iklan lo ni apo ko? Colek. Iklan rumah sabun makan colek, sabun colek. Atau sabun colek. Iya. Ah, tingga beko dibuek naskah. Naskah tentang sabun colek. Iya. Beko diagiah efek tentang sabun. Hah? Kok mancuci lah, kok ka banga lah. Oh. Diagiah musik, disatuan sadonyo jadi. Oh. Kalau untuk tayangan, untuk apo, durasi apo iklan siko bara lamo biaso? Kalau durasi tentu awak mamilih standar. Iklan tu kan ndak boleh lamo-lamo. Iyo, iyo. Iyolah. Kalau udah bosan beko. Waktu. Habis urang waktu. Mandanga radio atau mancaliak TV, ndak mancaliak iklan. Iyo, betul, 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 betul. Itu bara lamo biaso? Maksimal tentu satu setengah. Satu setengah. Itu maksimal tu. Iyo, iyo. Cuma rato-rato saminit. Jadi selain untuk rekaman iklan, iko rekaman apo sajo siko bisa? Bisa rekaman sandiwara. Sandiwara. Rekaman ado santapan rohani di situ. Bisa ceramah-ceramah. Oh, yang ambo, Siti danga pagi-pagi tu. Iyo, pagi. Tu, ah. Apalagi, pagi-pagi. Bulan puaso tu. Bulan puaso, di siko rekamannya. Kalau ado nanti pejabat-pejabat yang apo memberikan ucapan-ucapan selamat-selamat. Bisa juo di sini. Makonyo namonyo ruang rekaman. Ruang rekaman. Urang pemberitaan, kawan-kawan pemberitaan, ka mambuek laporan berita, di siko bisa. Oh, gitu. Mencangkup, ya? Mencangkup sadonyo, ndak mencampur. Siti ka, Siti rekaman suara Siti suka. Oh, udah. Oh, iyo. Kalau merekam untuk lagu nyanyi, bah. Ondeh, kalau di siko ndak sampai rekaman lagu, bro. Salah, Bang. Salah, salah. Iyo. Aduh, cek, siko ko dapur rekaman. Ah. Ini bukan dapurnya ini. Ini masih, rekam aja. Ini masih lobinya ini. Ah, enggak, kok dapur informasi. Oh, dapur informasi, bukan dapur rekaman. Dah, anu namonyo ko, udah karajo di siko lah bara lamo? Di siko lah ampia 8 tahun. 8 tahun. Luar biasa, luar biasa. Alun luar biasa. Alun luar biasa. Alun. Tapi biasa di luar. Biasa di luar. Ah, ya. Da, salamo karajo di siko, Da, alah 69 tahun lo umua RRI ko, nah, eh. Ah, harapan Uda ka mukonyo apo? Ah, tentu harapan ambo sebagai yang berkecimpung setiap hari di RRI ko, berharap RRI lebih baik ke depan. Yap, betul. Tenaganya lebih profesional, bisa melayani publik dengan lebih baik lagi. Yap. Karena sesuai dengan namanya LPP RRI, Apa tu? Lembaga Penyiaran Publik. Oh, lembaga Harus melayani publik dengan sebaik-baiknya. Iya, betul. Nah, betul. Katu lo tu. Ni lah. Ya. Dari sanak, kalau baitu, Untuknyo ari lah. Ari lah sanjo juo, Citi. Sanjo. Bagaimana kalau Sampai di siko dulu acara kito berbincang-bincang tadi, dan di hari ulang tahun RRI yang ke-69 ko. Nah, di sanak jan kama-kama, tetap di Kucinian Minang spesial ulang tahun RRI yang ke 69. Putar lagu, Uda. Baju.